We are at the New Brighton Magistrate Court where Councillor Bulelani Mathendra made his first appearance under the charges of common assault and domestic violence. Now, Mathendra has been granted bail, and right now speaking to us, we have a relative of the complainant who will be joining us and speaking to us on today's proceedings of the case, Mr. Phumelelo Ganandana. Sir, sabulela ngexesha lakho, inkosi kakhulu ngothatha nathi apha kweli jelo lethu losasazo eMpuma Kapa TV. Kasixelele niziva njani nge-proceedings zanamhlanje ecourt? Proceedings zanamhlanje si-disappointe kakhulu. Umthetho usifelile, court justice isifelile, because besingakuswetanga ukuthi lo mfana angafumana ibheyili or ibheyili encinci olhlobo. Utraumatize abantwana bakamtshana ngoku-abuse umtshana phambi kwabantwana bakhe, and kudala bequqe court ngendaba yokubana angafuni uthatha uxanduva lomntana amenze kumtshana. Umtshana since wazala umntana okoko inguye osokolayo for umntana wabo, lo mfana uyabaleka, but namhlanje icourt iyamgwebela ngokumnika ibheyili encinci. At least besiyavuyisa ukubana ibike yamgcina icourt akahlale eseleni azofunda ukubana umuntu obhinqileyo uphathwa kanjani. And sidiniwe eSouth Africa abantu ababhinqileyo bayabulawa ngamadoda because ngezinto ezidibene nabantwana, but inatsiki justice iyabafeyila abantu ababhinqileyo. So ndilapha for ukusapota umtshana kwesi simo sale court nalo mfana okoko kiqalile ndimane ndisiza khona apha. Ngeyiphi justice ofuna uyibona isenzeka kule case? Into endifuna uyibona isenzeka kule case kokubana urhulumente okanye i-justice ibonakalisa amandla ayo, ingoyiki ubana umuntu ubhilonga kweyiphi ne-organization, because into endiyifundileyo kwi-justice yase-South Africa, if you belong to ANC bayabagwebela, babatreata soft kunabanye abantu. Lo mfana kube yikhansila, I believe utreatwa soft ngenxa lonto. If ibe-ordinary person ngegwetyiwe ngendlela efanelekileyo. So le ndlela athi esithe ngayo ngumthetho ayikho right. Not happy kakhulu. Thank you so much, sir. That was a relative of the complainant, Mr. Phumelela Ganandana, speaking to us on his disappointment on the court proceedings today, and we know that the court will be remanded again on the 6th of May 2026.